ahora qué? Le dije que no quería hablar más con usted. No, no le voy a perdonar lo que usted me hizo. Olvídese de mí. Uy, lo único que necesito es que firme el papel del divorcio. Ya no tenemos nada de qué hablar. ¿Para qué quiere ese divorcio? Fijo es para ir y casarse con esa. ¿A usted qué le importa lo que yo haga? Claro que sí, lo necesito vivo para que pague la pensión de nuestra hija. Quien lava la ropa, hasta la plancha sus camisas. Y yo soy la vagabunda. El vagabundo es usted. Ay, pero ¿qué le pasa? ¿Por qué aquí tan sola? Es que me tiene muy aburrida en mi casa y lo veo. Ay, no, tenga, eso la va a alegrar. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Es una fiesta, ¿por qué no sentadas? Y esta con lo mismo de siempre. Es que no sé qué hacer. No, esto es una fiesta, levántese o si no, yo no sé, jale. Ay, sí, dejémosla aquí mejor de por sí.